Phung kaham jotono no. Phung kaham. Chini Tiprasa Kitchen o haino hai norokno mare tei kiching songno lamsogo. Chwng tini khai norokni bwskango sejna bwthai tei mangso chakhwi chwng songwi phunuknai. Hakhe tongdi norok choya karwi nai. Chini Tiprasa Kitchen o sabo song hwnkhe chini Tini ang songya. Nwng se ma songnai. Ang songya, ang songya. Chini nokni master chef ko. Master chef ya rwngya bla aswk ang. Master chef chini nokni. Hwnkhe amogwi tini norok tongdi swngbai choya karwi nai. Tai swngbai bwsa hwnkhe no kwrwngwi tongdi, tai norokni hamjakma rwi tongdi. Chwng phunuknai norok bai, norok swngbai bwsa tongdi. Hwnkhe phaidi chwng twrwk twrwk bahai khe songnai, bahai khe khlainai, bahai khe khlainai chwng norokno yang mamui mai khe to siti ri tongkha norok saimano, chwng cooker o songo, hwnkhe mai khe munani nai tongkha. Phaidi khe chwng tabuk tiyar khlai lai sinai. Hwnkhe friends song, oro jaga o chwng tabuk chini wak bahan no boksai rwkha karai o. Norok swngwi mano, tam bagwi obo mui colour amtwi wngkha se hinwi hwnkhe, obo hwnkhe chini miya horni wak bahan se, hwnkhe chwng mui chana muchungliya, hwnkhe mangso kwbangma no bara tongo hwnkhe ba chwng obono tabuk chakhwi phirogwi songwi chalai sinai hinwi chwng uansuklai, tak sejna rwui chwng chakhwi songlainai. Hwnkhe norok bo omo hai jodi mui kwcham wngwi thangkha, horni rok chajakya wngwi tongkhe, hai khe phung rogo chaui diporo tei chana muchungya hinkhe norok bo omo hai khe chakhwi phirogwi chai mano. Norok nai tongdi paiyaswk jora. Oro dal chomwi tonmani tongo kisa, hwnkhe o dal no tabuk oro chakhwi o ri rwnai. Hwnkhe friends song, naidi norok oro nukha na, sejna no drwk drwk khe rai rwnai eko, kisa eko khubre khabra khainai, bono chwng aswk khukya. Tangwi hinkhe chakhwi rogo wngkha khe khugwi rwkhe, mane norom jagwi rok thangbai o baksa khe to, baksa joto no norom jakya, ojon khe tikhlainai. Bono rwbo rwkha, ang bo rwkha, hwnkhe tikhlainai khe hwnkhe kukuya. Naidi, haikhe norok nai tongdi chini logi, eko omo khe khukbaikha, norokno kisa kisa no step phunuknai, eko omo haikhe aswk kwbangma to khugwi ni phunukma wngla, tamni hwnkhe video loknai, haikhe norok tongdi swngbai choya kwrwi nai, chini logi tongdi, tei norokni support, norokni hamjakma chwngno ri tongma bagwi norokno belai belai khe haino hai hambai ma yapharo. Hwnkhe friends song, naidi eko chini chakhwi kutuknani start wng tongkha. Hwnkhe friends song, oro norok nukha na moso hului tongo tabuk. Som, moso, hwnkhe suda ri rwkha, kutugwi tongkha tabuk. Oro hwnkhe chwng hasing toknai, togwi tongo. O hasingno kisa rwnai chakhwio, motom ta chakhwio hasing rwkhe. Norokbo chaui omo hai khe khai try khai naidi. Baksa jaga rwo, baksa jaga rwya. Borok khe oro chakhwio hasing kisa rwui rwnai. Hwnkhe friends song, chini mui dal rok kepek baikha. Dal rok joto ready wngbaikha, tabuk chwng sejna no khiklai sinai. Hwnkhe friends song, o jaga o awan hulkha chwng. Awan to bai khe hulnai norokbo sai manna. Mairum chomwi tondi, haikhe chwng obono chomwi tonwi tabuk eko grinder o paste khaina kha. Tabuk chwng khiklai sinai awan. Hwnkhe kono nugwi mankha na, tamo bo? Jami bwlai. Chami belai. Hwnkhe friends song, chini mui mungkha, tabuk chwng oro last o jami bwlai kisa ri rwnai, jami bwlai rwkha hwnkhe mui teibo taste wngo tei modomo. Hwnkhe chini mui ready wngkha. Tabuk chwng tei kaisa mui songlainai, norok nai tongdi, choya karwinai chwng bai baksa mai kheno norokni hamjakma tei support ri tongdi, chwng norokno tei kaisa mui songmungno phunuknai. Hakhe friends song, tei kaisa karai boksai rwkha, chwng tabuk oro chakumra bosokno yok phwranai. Som rwnai. Swtwi kisa rwnai. Hwnkhe friends song, oro chakumra bosok bo khiklai rwkha. Omtwi khe sombar rwui chakhe rosun rwdi, haikhe mui borok kahaino modomo rosun rwkhe. Omtwi khe hor kom khe tonwi tak bono chwng kholobwi rwnai. Hwnkhe friends song naidi, chini chakumra bosok munani wngwi, munani kasui tongkha, kesep baikha, thaisingo rwmani tulung tulung tongkha. Hwnkhe friends song, chini chakumra bosok munkha, ready wngkha. Tabuk chwng tikhlainai, potsa potsa khe norokno phunuknai. Hwnkhe friends song, chwng tabuk mai chanani achuk laikha. Chwng tabuk mai chalai sinai. Chini mui ready wngkha iko, chakumra bosok, tei chakhwi. Chakhwi. Nono sai khna sinai. Ang chakumra bosok sai, sorry, chakumra bosok hwno. Wngkha sejna bwthai chai phunukgano. Mui ekdom thoka, first class, ekdom pura thoka. Hwnkhe norok bo mohai khe chadi, tei ang tei kisa chakumra bosok chai naigena. Chakumra bosok. Mobo risum rwjakni bagwi motom wngkha, hwnkhe tei thoka belai no. Hwnkhe Hwnkhe norok bo omo hai khe naiwi songwi chadi. Hwnkhe tei koyek din pore hwnkhe ang haino hai nongno chakhwi songmani no phunukgano do, hai phano abo hwnkhe wngkha chatang, chatang songmani chwng nailainai. Bahai bahai khe songnai, tam tam rwi songnai, abo chwng nailaiyano. Hwnkhe muya rok bo jora phai tongma ba, tabuk muya songma rok, muya mui chalaima rok bo chwng nailainai ta. Jora tei kisa tongkho muya ma chanani. Hwnkhe norok chini video no omo hai kheno nai tongdi choyawi. Norok nai khe se chwng aste aste teibo wngwi manai. Norokni maya no hinwi mano, norokni maya bai, norokni hamjakmung bai. Hwnkhe norok chini channel no omo hai kheno support khai tongdi, norok nai tongdi choyawi. Omo hai kheno chwngno pogyawi tongjabai di. Hai khe se chwng teibo aste aste video twi manai hera. Hambai, hai khe chwng tini bagwi aswkno waina khlai sinai, jotono.